Semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Mama Cihuy. Kali ini dapur Mama Cihuy akan membuat bubur jagung manis. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.